So guys, tini khe chwng Holi ni bagwi tini Chandi thanglai tak chwng Holi phul paijak, ehe. Ebong khe nai ekhon tai dol rok hwnna nai thangpaijak Holi phul painani. Hinkhe tabuk hinkhe no dol rok phaipaikha tei mwnai rok bo phaipaikha tei gari bo sajak, gari bai odek thangnai, bike bai odek thangnai, hinkhe no gari bo phaijak kho, naising tongo tei dol rok bo naising tongo, dol rok bo phaijak kho, mwnai rok bo phaiwi tongo tabuk no. Hinkhe chwng tabuk gari no wait khai tongo, o naidi ani mwkhango joto rong nang paijak pura ses nang paikha. Ayang khe dol rok. Hinkhe himdi chwng video no tai bisi lok yagwi thanglai sinai Chandigarh. Let's go. Hinkhe bai bwsong chwng tabuk rona rwlai tongo Chandigarh thangnani. Hinkhe no norok nai tongdi ani vlog video no. Aro ani ukumo hinkhe no ani mwnai tei bike chaloknai hinkhe ba scooty chaloknai hinkhe no ani dara. Norok nai tongdi video no paithak jora skip khaiyagwi and tabuk phano ani channel no subscribe khaiyo hwnga subscribe khaidi tei bell icon click khaidi notun notun video manna bagwi. Mwnai rok bo Holi thwnglaio, jotono tini Holi ni din hinkhe ba jotono pal khlai Holi thwnglaio and borok bo rasta rasta guri Holi phullaio, belai no enjoy wngkha tini. Norok video no paithak jora nai tongdi. Chwrai rok, mwnai rok rong sanmani aswk mwkhang pura nang paikha ses. Mokol rogo hapkha. So, iro bo mwnai rok rong phullaio. Lama kasa kasugwi. Mwnai bai akon joto rong phullaio. Tini hinkhe Holi ni din hinkhe. So, tabuk hinkhe no bazar o sokpaikha. Ani dol rok bo bazar o bathak paijak. Mwnai rok, dol rok joto no bazar o bathak paijak. Petrol nanani hinwi. Hinkhe abo hinkhe no ani mwnai tei dol rok joto no petrol nalai tongo. Chwng bo petrol mana sini tabuk. So, bai bwsong tabuk no sokpaikha bazar o, tabuk chwng petrol dana bagwi iro bathakjak. Ani borok naidi oro hinkhe no bazar chini hati ta chwng iro hati khaio. So, bai bwsong tabuk no chwng Chandigarh sokpaikha, aborok hinkhe dol rok sokpaikha. Tei ibo hinkhe no Chandi Lake naidi bahai jat naithok norok iro rok phaijak de comment khe sadi. Ibo pura tamo hwnna view ma khe naithogo hai se. Swkang kaham ma tongmani se, bini pura tabuk hwnkhe aswk khlaijakya, bolong rok khlaibaikha. Tei rasta bo aswk hamya hwnkhe tabuk aro bo rasta thik khe sini. So, bai bwsong, finally ang phai sokphaikha tabuk Chandiban o, iborok no dol rok tei ukumo naidi. Bwswk naithok jaga and dol rok bo phailai tongo tei bo borok and tabuk ang norok Chandi phunuknai Chandi Lake, abo hwnkhe no Chandi Lake. Bwswk naithok naidi, tini thang longga twi pura pungpaijak and hapung hathuk emon naithok. Twi o kwcharo rungbai thangni emon naithok thok jaga se. Tabuk kisa bolong khlai tongkha. कैसा है देखो, एक हाथ। So finally tabuk chwng nogo thangwi tongo joma khai and tai dol rok naising tongo and dol rok. Hinkhe bai bwswng chwng tabuk nogo thangwi hinwi ready wngpaijak and dol rok sabo borok Gorjiti khlai, Gorjiti khlai, Mono and Belonia tikhai guri lai nukho. Hinkhe ang khe no guri lai muchungya tei aswk. And borok guri lai hwnwi guri khe ang guri ya tei. Hinkhe tabuk hinkhe chwng nogo thangwi simi ta. Hinkhe tini holiday ni belai no enjoy wngkha. Hinkhe bai bwswng no tabuk phano ani YouTube channel subscribe khaijak ya hwnkhe subscribe khaidi. Tei bell icon click khaidi new new video mana bagwi. Tei tini video ising jorano jotono hambai paithak jora video naitongma bagwi.